Яким хазыр Россияда болса, TikTok-ка видео қойылмай атқан болса, атақ сіздер бұл ұсыныс шықламас, оның үшін бізді профилімізді TikTok болмаслық керек, бап плюс бізге Telegram керек. Telegram-ге мысал үшін, мана қыдыруызге кірасыларда, TikTok, ұтқыр қоразым, екі, TikTok іші елолар, TikTok елоларге кірамас, бұл ерді мана бізді TikTok ұсыныска, TikTok апы бор, iPhone-ныке берішады, мысал үшін, мана мына белгі шығады, бізге мысал үшін Android-ге керек болса, Android-ді болса деген болса, мана бұл ссылка түшады бізге, ва бұны ұсыныска қыламыз. Вот, ұсыныскан босамыз. Так, мана установка болды, енді бұны открытта босамыз. Демек көрмепті. Открытта босамыз. ОК-ге босып қоямыз. Бізде кімді жынақ ашқа деген болса. И бұл ерді мана регион талин депті. Ба настройка модемге кірамыз. Кіргенімізді бренд стасмен шер регионда. Шыны босамыз. Ба разрешетті босамыз. Так, регион. Узбекистан талимыз біз. Біз бұл Узбекистан керек. Вот. Өйткен босып, назад босып, бұнан шығып кетамызда. Өзімізге неме керек болса, бұларда юл мерманыма керек болса, талап оламыз. Ба далияна босамыз бұйырда. Өмет жылым бізді тиктокымыз Эмаль Гуланьян болыш керек. Назад. Вот мана. Няңе тикток. Шығып келді мана. Вот. Сегенші Муминова. Лайк босамыз десе басылмайды. Уже есім мене аккаунт шығады мана. Кен телефон номер сөреді. Телефон номер Өзбекстанның юл болтаны үшін біз Эмаль кіртамыз. Яғни кімге эмайль гуланган болсаман узун эмайлим кіртамын. Так, эмайлим кіртіп алдым. Енді забыл паролы болсамыз, забыл паролы болышымыз сабабы поштаға келіш керек емес та. Қар сафаршыны настройка қылып жатқан кезде забыл паролы болышыңыз керек. Вот. Сіздер көрініп тұрған екен. Нотариус жазылған деді эмайлы. Вот. Болды, азыр код келады, ұшы кодын кіртамыз. Келді, 98, 82, 69. Болды, енді өзіміз естен шықмеген паролы қоямыз. И, мана қастыр үлке белгілерден қойшылай керек. Мана, бүгерге да, мана. Разрешет. Вот. Мен енді біз бемала видео қойсе болады. Мен өзім Арфлем компаниясы ішілгенім үшін Россия Өзбекстан бөліп доставка шықырамын. Ба көпірок рекламы қой бұраман бұйыр да. Мен кетше яқын қойген видеоларымыз, просмотрлар болады уже. Мен так, енді толқы біз видеоны через Телеграм орқалы қой оқыламыз. Біз видеоларына мен екен, мысал үшін мен шу видеоны қоймақшымын. Ба патрилисаны босаман. Ба бұйыр да мен вот, патрилисаны босамызда. Эмайл Натали и ТикТок Наталимыз бұйырдан мен. И разрешить на чем-то тикток не узнал, хотя видео кое-был моя. Вот, похоже, если хочешь деклар, вам кое-что было, да? Мана. Уже видео мана кое-япте. Ты мне курнет там босса. Про мой эфир лар, мана. Ага, мы сеньки видео лар кипчхепте, вот. Я батлар так относись была, пас пичи, я зашучу, да? А кем Марфилем дешлешно хохлась, я кем Ахслотлан Арзон лучно хохлась, а без джунат пирамас, мангелок, я чухсела, была, да?